Pergub nomor 99 majanten ngamatutang hotél wiadin vila nganggén asil pertanian wiadin perikanan lokal Bali. Mapaiketan ring punika, peternak ikan lélé ring Badung ngamaptiang mangda asil panénipun taler prasida kawigunayang ring hotél wiadin vila ring Badung. Ketua Tani Ternak Lélé Kuta Utara Madé Sartika maosang, penampén kaon majeng ulam lélé ring tengahing krama majanten dahat ageng, mawinan pemasaranipun ring hotél wiadin vila kantun ngarepin pialang. Antuk punika, para petani lélé ngaptiang Pemprov prasida ngwantu mangda hotél wiadin vila ngawigunayang ulam lélé. Pemprov Bali kaaptiang prasida nyobiahang yéning ngajeng ulam lélé pinaka séhat antuk maprakanti sareng wisatawan dura negara. Antuk punika, wisatawan sané salami puniki nénten kayun ngajeng ulam lélé, prasida kadaut manahipun ring ulam lélé. Patut kauningin yéning lélé galahé mangkin taler prasida kapisuguhang antuk menu internasional sakadi nugget lélé, sosis lélé, brownies lélé, wiadin abon lélé. Sané mabuat wantah promosiipun mangda kamargiang becik. Samian punika prasida kakardinin yéning wénten prakanti becik pantaraning petani lélé sareng Pemprov Bali. Hasil panén ikan tawar taler nénten sakadi ikan laut. Yéning ring Kedonganan sampun wénten pelelangan ulam, pasar ulam kantos ring kuliner ikan laut. Ikan tawar taler mangda prasida sakadi punika, mawinan wisatawan taler kayun ngajeng ulam lélé. Kalau mau go internasional kan ke hotel-hotel dibawa gitu kan, hotel ini dibuat lalapan lele. Jadi perkenalkan tamu promosinya bagaimana bahwa lele itu layak untuk dikonsumsi dan sehat. Nah, itu aja. Saya mengharap mudah-mudahan apa yang didengungkan oleh Bapak Gubernur Bali tentang peraturan menyerap ini daerah itu, baik buah apa dan lain sebagainya, saya petani lele ini biar bisa diserap. Kalau bisa, kan selama ini ada apa namanya tuh, tempat pelelangan ikan. Nah, kalau di Badung tuh nama tempat pelelangan ikan untuk laut ada yang di pinggir laut itu, tapi tempat pasar ikan, pasar ikan yang istilahnya ikan lele, siput, kulen, apalagi itu mujair, lele yang apa? Ikan air tawar, Pak, ya? Ya, air tawar itu kan belum ada. Madé Sartika madué pangrencana mapajar ring Bupati Badung, nguningayang indik kawéntenan majeng pemasaran lélé mangda prasida kantos ring hotél wiadin vila, pamekas prasida kasenengin wisatawan asing. Gung Krisna.